otsisin täna välja ühe vana albumi minu lapsepõlvest. Ja kuigi ka minu lapsepõlves oli ka keerulisemaid hetki, siis pean ütlema, kui neid vanu pilte näen, et tõesti oli ka ilus aeg, palju, palju häid asju ja Jumal olgu tänatud, et mul oli selline lapsepõlv, nagu mul oli. Ma arvan, et inimesel on hea vaadata oma elu selle pilguga, mille ees saab tänulik olla ja olla tänulik tähendab väljendada oma tänulikust nii kaasinimestele kui ka Jumalale. Nii Jeesus ja Paulus kinnitavad seda, et tänulikus on midagi olulist. Aga just tänases jutluse tekstis Johannes Evangeeliumis 5. peatükis seal alguses kohtusime hoopis ühe mehega, kes ei väljendanud oma tänulikust, kui Jeesus parandas ehk tegi teda terveks peale 38 aastat haigust. Aga ta unustas tänada. Ja tihti unustame. Võib öelda, et isegi koerad oskevad paremini väljendada oma tänulikust kui inimesed. Õnneks on ka inimesed, kes oskavad seda. Ja minu jaoks on suurim eeskuju Magnar. Ta oli minu kooduse üks liige selles kooduses, kus ma olin. Ja tema oli selline, kes kogu aeg, kui ma rääksin temaga, ta kiitis kui seda, kui hea elu oli olnud, kui hea Jumal oli olnud tema vastu. Tal polnud tegelikult kerge elu, aga ta suutis vaadata elu selle pilguga, millised õnnistused Jumal on talle saatnud. Kui tema jäi haigeks vähiga, siis ta ei öelnud nagu palju teisi, et miks mina, Jumal? Vaid ta küsis hoopis, miks mitte mina? Miks mitte mina? Sest on ju nii palju teisi, kes jäävad vähiga haigeks, aga miks mitte mina? Üks teine tõesti sündinud lugu on ühest abielupaarist. Oli olnud palju aastaid abielus, aga raskusi oli küllalt ja üks päev mees mõtleb, et ma pean lahkuma, see ei lähe enam. Ta läks aga pastori juurde, kuna ta oli kristlane, ta läks ka pastoriga vestelda ja pastor küsis tema käest, aga kas üldse ei ole midagi, mille ees saab tänulik olla sinu naise suhtes. Ja siis hakkas mees mõtlema, ta oskab küll kasvatada lapsi hästi. Ta hoiab maja korras. Ta on hoolitsev tegelikult. Ja nii edasi läks ja meenutas ka neid asju nende abielu algusajast, mis tõesti head oli olnud selle naise suhtes. Ja lõppude lõpuks mees otsustas, et ta jääb siiski elama selle naisega, sest tõesti oli ju hea naine. Me kipume aga inimesed tihti pöörduma Jumala poole, siis eelkõige siis, kui on rasked ajad. On vähem neid, kes pöörduvad Jumala poole tänulikusega, kui on midagi, mille üle rõõmustada. Ma arvan, et meil on siin midagi võita, kui me seda suudame. Sest on tegelikult suur rõõm kedagi tänada. Kas või kaasinimesi või Jumalat. Ka raskustes on võimalik leida midagi, mille ees saab tänulik olla. Võibolla leiad, et selle haiguse eest ei ole õige või ei taha ma tänada, aga võibolla tulevad inimesi sulle külla, inimesed palvetavad sinu eest, inimesed tervitavad, soovivad sul hea tervist ja on tõesti ka raskustes tihti mingi põhjus olla tänulik. Mina väidan, et tänulikus teeb õnnelikuks. Ja mitte ainult teeb õnnelikuks, vaid see on ka
üks piibli üleskutse. Olgem tänulikud ja ma lõpetan ühe kirjakuuga. See on esimese tesaloniklaste kirjast 5. peatükist, kus Paulus kirjutab: vaadake, et keegi teisele kurja ei tasuks kurjaga, vaid taotlege alati head üksteisele ja kõikidele. Rõõmustage alati, palvetage lakkamatult. Tänage kõige ees, sest see on, mida Jumal teilt tahab Jeesuses Kristuses. Amen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma paale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõsku oma paale sinu üle ja antku sulle oma rahu Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Amen.